Kalau buat buka usaha cuci steam bisa nggak bang? Bisa ya bang. Buat pemula sehari di bawah 15 motor. Mesinnya udah waterproof. Dayanya 550 watt. Harga 700 ribuan udah full set. Bisa mode lurus 0 derajat sampai mode sebar 90 derajat. Buat semprot body jarak dekat, Jangan pakai mode lurus satu jari. tapi nozzle-nya putar dulu ke kanan Sampai seukuran 2 jari seperti ini. biar body gak gampang rusak. Cocok kan buat usaha pemula? Menurut kamu harga 700 ribuan udah kemurahan atau mahal? Langsung komen di bawah ya.